Croeso nôl a croeso hefyd I Gareth. Mae gen i'r pleser mawr i ddweud bod ti'n wythnos siocled wythnos yma, felly esgus I fi talos o siocled, dim oli, Gareth. Ni'n tri wrth y bod, ni. Yn bendant, fi'n mor falch bod fi'n cyflwyno hefyd. Er mwyn Dynau siocled I. wythnos cenedlaethol y siocled. Reit, so yna beth ni'n mynd baratoi, pwdyn, meringue a siocled wrth gwrs. Hyfryd. Reit, o'r cam cynta, na jyst mynd yn fras trwy'r pethau sy'n eisiau I baratoi'r pwdyn yma. Mae eisiau peint o lath, brwsian bara gwyn, so'r bara hyblyg yma, chi'n brynu bob man. Wedyn siwgr caster, coco, a mae eisiau siocled o ansaf da gyda 70% o coco. Byddwn ni'n cael gwir flas o siocled, dim rhywbeth o ychwanegiadau a siwgr a menyn. Wy a jam ar gyfer y canol. Reit, so'r cam cyntaf yw rhoi peint o lath yn y sosban, a jyst yr hwnna i'r berw, a i'r llath, dwi'n mynd i chwanegu y siocled, mae hwnna'n cael ei ddori yn ddarnau. Okay. A at hwnna hefyd, dwi'n mynd i chwanegu hanner y siwgr, so ti ar o 25 gram o siwgr. A mae hwnna'n mewn yn ar y 10, a mae eisiau jyst I gymysgu fe, achos mae'r y siwgr a siocled yn gallu cytio ar y gwylod, so jyst I droelli. A dwi'n gobeithio bod yna ddigon o wres wedyn yn y llath cyflawn jyst I doddi y siocled. So sy'n eisiau ddod o fer berw, jyst bod yn ddigon cynnes I doddi'r siocled I gleu. Ie. Cyn I gwely. Llyfr a siocled cyn gwely, cof y cysgu'n champion. So fe'n Ddim i'r union... plant yn y bwnsio fe'n ei gwely wedyn. Fel coco llath, ie? Ti'n ei llaeth cyflawn? Ie. Oes rhaid cael llaeth cyflawn? Na, does dim rhaid, na. Sbon fwy o flas, tybio fwy o ansawdd. Mwy gyfoethog, ie. A dwi'n siŵr bod yna ddigon o fres nawr yn sosban a'r llath jyst I dodi hwnna mellach, yn y troi'r gwres I ffwrdd, a jyst adael ffwrdd. Reit, o'r cam nesaf yw wiro disgyl tua 8 modfedd mewn maint, tua 2 beint mewn mesur, gyda digon o fenyn, a hefyd dwi'n mynd I paratoi rhywbeth unigol. So, eich paratoi rhai bach ar gyfer parti tipyn o steil, a hefyd un mwy o faint, so digon o fenyn, a does dim menyn yn rhan o'r cynhwysion, so felly mae'n sydd digon o fenyn ar y disgyl I ychwanegu blas, a wrth gwrs mae jyst yn arbed y pwdyn yma rhag glynu. Reit, so mewn ar brwsion bara, heb y crwstyn, mae hwnna wedi cael ei baratoi'n rhwydd iawn yn y prosesydd bwyd. Ydy rwy'n bara gwyn, brown? Wel, bara hyblyg, fel o'r Gareth yn gweud ei fe. Fi'n siŵr beth Alice yn Hew yn gael yn rhywbeth hollol wahanol. Wedi mewn ar siwgr, a at hwnna mae eisiau 2 wy arno ni, a mae eisiau gwahanu 2 wy. So mae yna rhyw declyn bach arbennig gyda'r gwahanu 2 wy, mae'n ei off. So just torri hwnna ar y plat, yn gweithio bod ni'n mynd I weithio ar teledu byw, nes bod yr wy'n eistedd yn browd fyna ar y plat, a mae hwn da ni, sef y peth ar gyfer gwahanu wy. Chi jyst yn cael gwared yr air. Felly ti'n signo I fyny? A jyst hwnna ar ei benne, a mae'n tynnu'r melyn I fewn i'r soser. A na ni. So mae hwnna'n mynd mewn... A ffordd taclus iawn I wneud o'n ni? At yr bara. Ffordd o. So mae eisiau 2 wy na ni, a mae da ni 2 wy mewn fyna'n barod. A mae eisiau un melyn bach arall na ni, so na ni ni hwnna to. A mae rhai bod yr wy yn ffres, ac mae diffyn o'r hwydd fe'r unig gwahanu yr wy. Wyt ti bod adra yn chwarae fy hwn a jyst torri hwy am hwyl? Dwi wedi bod yn arbrofi, a mae'n gweithio. Reit, so na ni, so mae hwnna'n mynd mewn fyna, a mae eisiau chwyrlio gwyn yr wy, so teclyn llaw, a jyst gwneud y swigod, achos hynny ti'n creu yw meringue. So ni'n mynd I lincu digon o air o'r stiwdio I greu'r swigod, sydd yn dwblu mewn maint. A wedyn, dwi'n mynd I chwynegu'r siwgr yn ar y 10. Nawr, heb fenyn yn y gacen yma, falle bod I rhywfaint yn fwy iach, o Fwy iach, Hynny, dwi'n gwybod mae yna siocled, mae yna ladd, mae yna wien, mae yna bara. Ond... Falle, ie, bydde. Llai o fraster? Llai o fraster, yn bendant, ie. Does dim gyda ni hufen, dim ond y llath. So, mae'n bach mwy iach o di. So mae da ni'r coco wedi cael ei ddino gyda'r siwgr. Bydde ni'n gobeith, falle. Na ni. So ni digon esgus gael sleisio bach y fwy. Ie. A'r siwgr da ni mewn fyna. So ni wedi cymysgu'r ddau gyda'i gilydd, a mae hwnna'n creu meringue bach cyflym iawn. Hyfryd. Reit, so nôl at y llath, mae'r siocled wedi doddi. Rwy'n bwys yn myfyrio bita'r llwy yn barod. Dwi'n mynd I gymysgu'r rwy fewn i'r blawd, achos does i'n eisiau'r gwres yma ben y rwy, achos mae'n aberig rwyau I sgramblo yn y gwres. A jyst o'r cyfan at ei gilydd. A mae'n rwy dda hynny. So mae'r bara, wrth gwrs, yn mynd am signo yr hylif. A mae hwnna'n mynd i'r disgyl pobi. A mae'r gwylod yn cael ei goginio gyntaf. Ar wres 180 Celsius, 350 Fahrenheit, a mae hwnna'n mynd I gymeru rhyw 20 munud I goginio, nes bod y rwyau just
yn seto y gwylod i greu cwstard. So, yn debyg iawn i hwnna. O, Na ni. yn solad i gyd ydyn. Na ni, yri. So, mae yna ganol cudd i'r pwdyn yma. So, fan hyn, mae fi compot o geirios. So, mae eisiau tua 2 llon rhyfwrdd o hwnna. Achos mae hwnna'n mynd dda iawn gyda siocled. So, mae chwerder y ffrwyth yn mynd dda iawn gyda blas melys sail y pwdyn. So, jyst i wasgaru i'r cornel. A mae'r meringue wedyn yn mynd yn goron ar y cyfan. Wel, mae yn meddwl rhwydd, yn dweud cacen i wneud. A cynhwysion, fach mi'n siŵr sydd gyda ni gyd yn y cwpwrdd adre nawr. A mae hwn yn bwysig iawn bod ni'n dod â'r meringue i'r ochr fel bod y jam a ddim yn berwi allan. So just bod ni'n selio fe. Cadw'r canol yn gyd. Na ni. A mae hwnna'n barod wedyn i'r ffwrn. So ni jyst yn mynd i roi'r gwres lawr wedyn i 160 achos mae'r gwylod i goginio'n barod. So just rhoi chydig o liw a dod ansod crisp i'r meringue. Ac dwi'n siŵr bod gen ti un digiddiad yr wlad oes i ni gael flasyn sydyn iawn. Yn barod. A'r cwpanau bach unigol yna. A maen nhw yn dwym. Maen nhw'n dwym. A mae hynna barod wedyn ar gyfer y soser. Gyda blas. A chydig bach o siocled ar y top. Fel afyn. So mae eisiau mwy o siocled ar gyfer pwdyn siocled. Does am ffasiwn beth a gormod i gael. Digon o siocled, mae bamser yn esgus da. O'n i'n anghywir. Felly bod dim menyn, ond mae popeth Mae digon o siocled. Wel, mae hwnna'n edrych yn hyfryd, chwarae teg i ti. Ti'n cael llwy siocled. Llwy siocled hefyd i fita. Wel, mae hwnna'n edrych yn hyfryd. Mwynhewch. Fi'n siŵr y gwnau